intentando hacer este sonido hasta que me salga. Día 1 intentando hacer el lip roll. Ay, me dolió. Una semana intentando hacer el sonido del lip roll. Es que el labio se tiene que afuar como que si fuera un 15 días intentando hacer el lip roll con la boca. La clave está en no rendirse, muchachos. Ya casi va. Un mes intentando hacer el lip roll. Ahí va saliendo, ahí va saliendo. Ya va. 2 meses haciendo el lip roll con la boca.